tou dimoun viv bien. Is possible if everyone is considered equal. Sel fason nou kapav gagn lape dan lemond la, se si nou pran kont tou zanfan, koumadir nou prop zanfan. Lape ant tou kominote, vwala. Peace cannot be kept by force. It can only be achieved when the power of love overrules the love for power. Aksepte bann diferans, an fet. Ant mari ek fam, evit lager, zot koopere, lerla pou ena lape dan lamezon. Mo panse pou ena lape si sakenn respekte relizion li. Being nice. Peace is possible. Peace is possible. Peace is possible. Peace is possible. Peace is possible by being nice. Lape posib. Peace is possible. Peace is possible.